Dyma'r llun oedd i fod i roi taw ar y dyfalu. Y dywysoges a'i 3 phlentyn yn dathlu Sul y Mamau, ond o gymryd golwg fanylach fe gododd amheuon fod y llun wedi cael ei drin. Llaw Charlotte ddim yn cydfynd â'i llawes, hynny'n un enghraifft, a nifer o asiantaethau newyddion o ganlyniad yr o'r gorau i ddefnyddio'r llun yn gyfan gwbl. Gyda'r bore fe ddaeth ymateb Catherine ar y cyfryngau cymdeithasol, yn cydnabod i bod o dro i dro'n golygu lluniau ac yn ymddiheuro am unrhyw ddryswch, ond faint o gam gwag oedd hyn. Mae hwn wedi bod yn gangymeriad, maen nhw wedi lladd y stori, ond mae'r frenhiniaeth yn fregus, ac y broblem gyda'r math yma o stori yw bod yn tynnu urddas y sefydliad i lawr, a mae hynny'n ei dro, wrth gwrs, yn tanseilio holl hygrededd y sefydliad. Felly mae rhaid nhw gymryd gofal, ond ser hynny, mae hwn yn sefyllfa sensitif iawn, a dwi'n siŵr bydd y cyhoedd yn maddau y dywysoges yma'r un sydd wedi digwydd. Ond oes na beryg y bydd na fwy o ddyfalu yn sgil? Wel, y broblem wrth gwrs yw mae'r math yma beth yn agor y drws i mwy o ddyfalu, ac y broblem yw mae pob papur newydd yn gwythio big i mewn i bob cornel o busnes y frenhiniaeth. A dyna pam mae hwn yn sefydliad bregus, ac mae'n sefydliad sydd wedi dibynnu ar farn y bobl ar ei fodolaeth. Felly mae rhaid nhw gymryd gofal yn y dyfodol. Mae yna ddigon o ddyfalu wedi bod yn barod oherwydd dydy'r dywysoges heb gael ei gweld yn gyhoeddus ers y llawdriniaeth ym mis Ionawr, a ffriniw'r manylion am hynny, bod ei gŵr yn ôl wrth i ddyled swyddau. Eto oes modd ymateb o ystyried mor rhwydd ydy hi i newid lluniau yma acw. Mae technoleg wedi newid yn sordannol yn y 10 mlynedd dwytha. Dros yn ôl 10 mlynedd nôl, mi rwy'n yn medru addasu llun ar dy gyfeiriadur, ond rwan, mae rwy'n medru newid ansawdd llun, newid lluniau ar dy ffôn. So mae mor hawdd i wneud, a dwi'm yn dall beth yw'r rheswm mawr amdano beth. Fe ddaeth cip o Catherine y prynhawma wrth iddi adael Windsor gyda'i gŵr. Does wybod eto fydd ei hesboniad yn ddigon i atal y dyfalu, ond does dim disgwyl iddi ailafal yn ei dyletswyddau brenhinol tan wedi'r Pasg.